Ka dinnak khi a pa le pawl nan lang lo i thurel a nuam bak lo, kan rak ti ṭal ke. Hallelujah. Amen. Maw? Zing caan hi Bawipa in caan ṭha sunglawi in pe i ka phu lo tuk in ka thei lo i, hnaṭuanpi rualpi le kan pastor pahnih in duhsak takin sermon thiam lo na ding ve ding in ti. Milai lam in cu ka tha nau zet, sihmanhsehlaw mah sungkua hmai Bawipa i duhdawtnak thawngṭha phuang ding hi ka phur zet ve khan lamah. Amah tuini cu Evan pawl vek in cu ka ti thei lo ding i, mah sungkua a ruah te kan ruah a kerh ko ding maw? Cule tuiṭum hi caan hmang ding in ti le, lungawi kum si, lungawinak lam thu ka rel tumnak ah thla ka cam ve nasa, Bawipa, ziangmi saw ka phuan duh ka ti, a ka ruah lo pi ti rung suak lai ko ca. Ti ngaihnak ka thei lo. Sialar te ni lamah a chaw keng le mei kei cu. Sile, tuizing i ka cang hril pawl kha a siar lam kha ka run tel mai mai ding i, sermon lam kha cu um bak lo ding. Caan hnih hmang ding kan si lai, sun lam ah general lai kan nei lai ding i, hmaisabik ah Matthai sung ta kha ka run siar nek e. Matthai bung 16, cang 16nak kha. A hmaisa sin ka run siar ton nek e, 15, 16 lei si. Jesuh in, "Nannih teh kei hi zo a si in ti so?" tiah a sut. Simon Piter in, "Nang cu a nungmi Pathian ih Fapa Messiah na si," tiah a ti. Cutikah Jesuh in, "Johan fapa Simon, mi vannei na si, ziangahtile hi thu hi minung hnen ihsin na ngahmi a si lo. Vancung ih a um ka Pa in na hnen ih a phuanmi a si," a ti. Pakhat kan siar leh ding ih, Marka bung 9, 43 te kha. Marka bung 9, 43. Curuangah na kut in na zumnak a lo pialter a si ahcun, na kut cu tan aw, na kut pahnih thawn a mit dah lomi hell meisa sungih na tlak hnak cun kut pakhat lawng thawn nunnak sungih na luh a ṭha sawn. Netabik suahlannak ta. Suahlannak 33 kha. 33, 2, 3, 16 pawl ka run siar, tam nawn ka run siar ke ti zing cu. Nan hmaiah vancungmi ka fehter ding ih Kanaan mi, Amor mi, Hit mi, Periz mi, Hiv mi le Jebus mi pawl cu ka dawi thluh ding. Cawhnawi le khuaihliti luannak ramah nan feh ding. Sikhalsehla kei cu nan hnenah ka feh lo ding. Ziangahtile mi lungruh pawl nan si ruangah lamzin ah ka lo siatsuah thluh hai pang ding, tiah a ti. 15nak lamah va tlan pio. Ka te 15nak kha. Cule Moses in kan hnenah na feh lo ding a si ahcun hi hmun ihsin in fehter nawn hlah. Ka van tlak zuah zo ding ih 16nak a duhnak cu. Ziangahtile in fehpi lo a si ahcun minung pawl le kanmah in na hmai ṭha kan co zia hi ziangtinso mi in an theih ding? In umpinak hin leilung tlun miphun hmuahhmuah lak ihsin kan hleicet zia a langter ding a si, tiah a ti. Kan siarmi a thunung caan pa hrangah Bawipa thar in thluasuahnak in pek hram seh. Amen. Tuni caan ah hi ti hni hni hi ka ngan dah lem lo hi ve. Thu ka rel sim tiah tuni caan hi rual pawl an ngan ṭheu ve ka hmu i. Na khat ka run ngan ve ka buai sawn ning ka thei lo. Ka rual pa khai ve ngan ṭheu cu. A hngilh thei ti, a zoh phan rel cu a buai hnawksak a te ṭhu ve hlon. Ngai hnawh tu kai kai tuni caan ah hi Ka mit ṭha bak lo thawn, hmu le ka hmu thei lo, himi ringin ka ti tum tiah, ka thluak sung himi cu hnah a rori um tu, ka hmuh lo le ka hngilh thluh tum. A hling sung ka pang ti, mah sung da hmai thu rel ka cu, ka mualpho ka le si nga maw, midang si lo pang ka ti. Tuizia tha ka ngah zet in na han te pawl, church, Sunday school ti bak in church school kan ti ka ṭong hi. Sunday school na hak te pawl thangṭhatnak hla nan sak hi. Thazaang ka ngah zet. Ka tlangval tan sin, vek tan sia sia hi ka ṭuan dah ṭheu ve. Cun na hak pawl, nan sia sia mah pawl hmin kha cing ril mu maw kha, ka ti ngai lo na. Ziangtik hmanah hngilh hlah. Doctor maw, engineering, wanji, tamra nan can ve nan sia sia mah pawl kha. Sianu, siapa ti kha. Aw, an le phei phu te kha nan kuat ṭheu. Curuah sia sia mah pawl kha thazaang lo pe tu. Nan fale pawl in tu hi na hak te nan zirhmi pawl in ziangtik hmanah an lo hngilh lo. Nan zirhmi hi an nun lamhruaitu ding si lo, an cing ring kai tai, ka pi zi kai, ka sia pawl in zirhmi ka hngilh thei lo. Cun mi hrekkhat in cu kan na hak lai kan sia maw, phun 10 kan run ṭhen le cu sia ti kan ko duh lem nawn lo, cu kan hngal kan ti kei cu maw. Mai sia kan ko duh lem nawn lo, kan hnuai si zo, buai kan rung ngah le phei an i tlawng kai si le, zianghman kan siar nawn lo, ka kan ruah ti, hi cu cang thei lo si. Himi zawn te hi tuini ka thinlung lut zet mi. Hi nan thei ṭheu in tulai ka mi uar maw, Joshua Van ti pawl, Joshua i maw. Joshua rori ka uar tu lo hi. Mi ro Joshua i thu malte ka rel. Kan Kawlram ah milar a si tu hrawng Pathian mi hman tak a si. Kan i ṭong cu thlarau pa kan ti ke zin maw. Ani cu uiin pha khi nan ti. Kan i hlan lai kan hmang dah lem lo, thlarau pa ti le, kan thei dah lem lo. Curuah a cawmdawltu a siapa upat dan hi ka mang a bang hi pa. Kan i cu hi Sia Sui in maw hi, thatin bat tei hrang cumi thla suak pawl dingah thla kan cam ve. Ani Joshua i maw tu hi, a mak ka ti zia cu, kum tin a bat tei ah khin khi, aw, US ah maw siapa kha, thlarau pa kha. Siapa tuini ka bat tei aw, aw, ti thla in cam sak aw. Rawl, Kawlram maw ting 1000 a va kuat ṭheu. Tuikum hi a ṭhan i ting 5000 a kuat. Siapa, kha thla cam le siapa, ka hla duh bik cu happy birthday a ti. Happy birthday ve ka sa le ting 5000 a si mai a ti. Curuah fale pawl, kan sia sia mah pawl maw, thla in cam sak reutu, thlarau lam kai hruaitu, nan sia sia mah pawl kha hngilh hlah timi tuini ah nasa takin ka lo sawm duh. Sile, tuzing caan i kan thupi kha kan tar ve, ka topic tar kha na zumnak ṭialter hlah ti si. Khami rori kha ruat hlah lo maw? Ka khawl ka tun ngah lo le kha. Nan ti pang di kan lam dan te ka duh dun ka run pil tlan mai ding. Curuah tuizing caan cu kha. Hata thiam tak lo so Mister Ben ti ko kha. Khami pai khawm vek kha cu kan si lo hram tiah lo sawm maw? Mi khawm duh ṭheh hnuah tlai hnuah ram lut zuah zo le. Mi to na la han to ve kha tlan sak maw kha. A hla le thiam cu ca um lo si, chorus si lawng thiam kha. Chorus si sin cu nak tara run au maw kha. A aw ring bik. A dang pawl cu thei lo, chorus si run au si ta ṭheu. Aw kha vek kha kan um hnuai ni ka hmu. Hla hruai pawl aw ṭha pa me ring i kan i kan sak lo, kan i poi sawm ti hrawng maw. Tulai instrument kan uar i kan i khualam ta ca mah hla hruai pawl aw hman ring tuk lo, kan i sah le sah lo pawl thei sawm ti maw. Kan mui ring ring tuk. Kha vek kha kan tam cu. Curuangah hi tuini caan hi kha pa vek maw. Chorus si lawng le cu ring tar au then, a run sermon cu a sim cur zo si ngai maw, khumpa si nan hmuh kha, khumpa si dai in ṭhu rei ta lai maw. Cumi khal hi nu le pawl, ka phuaih pawl kha a hlei ce maw. Nan sim vai ah cun cu meeting na kan tong le ding. Si le kan thuah kan lut ding i. Hmaisabik ah Matthai 16 sungta kha an um ding. Jesuh in hi thuhla hi a dungthluntu pawl hnen a suhmi tawkfang nawn Jesuh kha ziangzat ha kum 3 le a hrek maw a mission ṭuan kha. Kum ziatnak cia a sut maw ka thei lo, a tawkfang nawn zo ding. In thei ve thlang ding ti sangpuai a phitternak cu si ding. Curuangah mi in ziangtin ha in hmuh dan, zo ha, zo a si ti ha an ti, ti kha dungthlun pawl an sut i dungthlun pawl ah tipiltu Johan, Jeremiah, Isaiah a si lo le profet pakhat khal si ding an lo ti. Jesuh lungkim lem lo maw? Cuti a si le nannih teh ziangtin ha in hmuh dan, zo ha ka si, in thei fiang maw ti kha an sut. Peter in nang cu a nungmi Pathian Fapa Messiah a si, tiah a ti. Mitu kan siar ṭheh zo maw? Kan Bawipa a lungawi nasa, Peter, Simon, mi van nei tak si na si. Hi thu hi milai hnen sin na ngahmi a si lo, ka Pa ih rori lo simmi a si, a ti. Curuangah tuihni ah hi kannih khal hi kan nauhak sin Khristian kan si, kan khawm ve maw, church khawm si sang sang rong kan in sut ve si tuihni ah hi kan Bawipa in theih a cu ve zo, an khawm da rei ve zo, kan ti kei cu maw, kan kum zat kan khawm zo cu. Ziangti ha in theih dan, zo ha ka si ti in sut si. Ziangti ha kan sang ti maw? A dan in kan rung khawm i hla kan sak, a hlu kan pe, amen ti kan suak. Khul riamriam in kan suak ti. Tuihni ah himi thu hi nasa takin ka buai dah tiah ka ring. Kum tawkfang nawn maw hi? Church school sang lo, kum ti a sang sang si lo, ban pi si cu maw? Ti kon tiang kha a sang sang pakhat man kan lo. Phuai li dai si maw kha, phuai ya, ti a sang sang kan feh, a dikon tiang. A milai lam zoh an cu kan famkim tuk ve ka ruat cu. Sihmanhsehlaw mi thu hi kan tak rak fiang ve lo cu. Tuihni ah han Bawipa, kan Bawipa Jesuh ha ka si, ziangti ha i hmuh dan. Ziangti hrawng hrangah in theih in ti sehla hi kan phit dan hi bang lo ve. Hinain hi Peter cun, "Nang cu a nungmi Pathian Fapa na si," tiah a rak phit thei. Kannih in teh ziangti ha kan phit ve ke le. Kan thei fiang ngah lo ruah si ding. David la an ta a rel kha Baptist pa a si. Church school sin kai car car maw, khuai ya ka to thluh ve ti. Biakinn thleng ringring zu tama ka cang a ti cu. Amah lawng si lo ding ti kan si ve. Minung tampi maw. Khawm ve ringring zu tama, bik tama kan cang. Hi siang ruah ha, a phi hi tuihni ah nasa tak ruah ka duh. Curuangah kan biakmi kan Pathian hi kan thei fiang lo a si tikah an cu kan khawm pawl dai maw a san um lo cu. Kan biakmi kan thei fiang lo a si an cu, kan dinhmun hi tu hrawng hi ṭihnungza tak si cu maw. Israel pawl Kanaan a hruai tikah an dungah Egypt ralkap pawl an dawi, an hmai tipi sen an kham. An hruai nasa mai. Kannih khal hi zoh tikah la, khua le kan tlun thei lo maw? Khua ta suai nasa, kannih khua ta cu um nawn lo si cu maw hi? Hmai le nor thei lo, hnu le kir thei lo ding hmun kan. Sihmanhsehla hi, timi thawi cat theitu Pathian kan nei si. Hallelujah! Oh, ka ti kha, amen. Ding maw? Amen. Maw, maw, keimah lawng rel cukco kha duh le. Camera hi nu lam hi kap ṭheu ya ka duh. An suak ṭhal ṭhal a ka thawk a ti maw, keimah lawng lam ring ring kha cang lo. Mi an zaih ve nasa si maw, hi lam ah kan khawmnak ah mipi rong lam ṭheu maw. An ka ang cua ci an ching lai ta an ra an piak ve. Mal tete kha run hoih phah ṭheu deuh la. Cu lo si. An cat thla ko mi. Khami ba rang nawn deuh in ka van rel in ka rang tui tui nasa tak ka suk cu. Khami ruangah nan thei man lo pang ka phang maw. Rang deuh le kha rang deuh in ngai a lo si mai. Cu ruangah an beidong zet lai ah tipi thawi cat theitu Pathian kan nei si. Kannih khal tuini ah hitawk hmun ah ni ka thlen pek te, ka cawng dede ka ti kei cu maw? Ṭong le thiam lo. Kawlram ih kan buai Mirang ṭong le hman tlak lo, kan ti men ke. Ka tlawng kai le Mirang thiam bik ka si dah le. Kan si tawk ka thang hman tlak nawn lo. Ka hngilh thluh men. Hi si ti han kawh ta aw ti. A vai ṭong le thei lo sang ka va ngen tin cu ṭong thei lo. I sia kawl sang cu. Nang pa hi cu ka ti ka ti. Ka ṭong le thei lo, mi le ṭong thei lo, a hi kan ṭhen aw. Tlak tek maw hi. Curuangah, ṭong ve ringring cu tama bing tama kan cang ṭheh tam. Curuangah si ding hi maw, kan ṭin Khrih ciamcan ka paih lo. Khrih ciamcan ka paih lo ti. Khrih ziang a phit chin mu ti. Kan ṭin Kawl ṭong thiam si ko. Khrih ziang a phit chin mu ti. Curuangah kannih khal hi mi in zoh tikah, aw, Khrih ciam, mi te an mal te tuni cu teti khaan in ka hmang tum le. Kannih Baptist hi teti khaan in an khaan vak lo. Na cu kan fellowship i tawk ron ṭhuan men ke. Khrih ciam a cang paih lo i kan ti kha maw? Hei, an Bible cu ka duh zet, Jesuh thu khal ka duh tuk e, ti. Sihmanhsehlaw Khrih ciam cu ka cang paih lo. Paih cu hi khaan ṭi a lar lai fang kan ti kei cu maw? Cawng si va hawl ve ti ke ka ti, khaan ṭi ka feh cu. Amah hman, rilrawng ti na le kan set hi kha, a cak lo tuk i, humli kan thleng i. Ai te khu khan ka va sut i nai 9 tiang lawng let kha, cu ka ti kha 10 kan thleng. In luh siang nawn, kan kir leh thluh, set hi pathum maw? Khanah kha, set hi pa kan riak men. Pawṭa ron sui cu maw, khami lai kha pawṭa sui lai fang si cu. Set li kha thawng kai si mai sang sang maw? Ralbawipa, zuri nawn, cua ci maw, pistol tin keng kan ih cu himi in kan lo le, kan thangsiat dan cu khami hrawng maw? Hi khi hna si cu. Ka zoh i nang pa cu ka mah kha tek a tu yim kha second year hrawng a kai. Ka lut kei nang pa na ah tum lung si cu maw ni kha, ah tum le na. Kan i khami hrawng ah phun hrawng cu kan lut a si le khi na a thleng cu. Kan lut hna ding ah a tlu hna ka cang hi pa cu ka ṭhuat le ti ka thinlung. A sang san run ko cu maw zia na nung ti ti. A le la re te phak ding si mai sang sang maw. An phit dan a ngai pakhat man lut lo. Ka thei sui be ngai. Ka thil har dan maw. Kan khuami tlangval te pahnih ka hoi si. Keimah le ti men si milai lamah maw? Kan vang lai fang kan ti kei cu maw? Pathian lamah khal hruaitu le pinya yi lamah khal op ang ve zo. A hemi hmai hun teng tho cu ka ngai ngam lo cu. Sang sang si mai phit dah hak ngai le la le. Maw phui kan rung zo ti po a sang sang teng si mai lut lo lo lo. Ka phit dan ding a ka thei lo. Sang sang se di pathum tan cem zo. Le ta bik thlang ke a kha maw? Bible cang tawite ke ka na hak pawl ka zirh ṭheu le ka hon ko. Keimah ruangah, tuan lo si tikah ruah hal hlah ka lo phit sak. Bawipa, tuiṭum na lang maw lang lo ha ti lawng si. Thla kha ka cam thei lo, Bawipa, na lang ke maw ti lawng si. Phit cu ziang rong tuan. Lungto lai ding kan feh si cu maw ngai te. Cap tu tu la re ke. Aw, khatin thi ding male mipa sui ti cu. Aw, man te ke phit ding male ziang su a le la re maw poi nang va nia. A thin heng cu. Pacang zui ti hmaan tak nan rel ding si. Amah vek si hen ti ka ruat si mai. A mak dan kha maw. Khami ṭong ding kha ka ruat mi si lo cu. Ka sung sin ti a suak me mah te. A mak ve ka ti, Bawipa na ka ṭha ha ka ti. Khanah, hallelujah, vei khat ciak au. Kan i Baptist sin kan au dah lo si maw. A ti mah te. Bawipa, kan awi ti maw ka ti. Beng kan ruat ke mah lo. A mang bang thlu bia kha lo. Ai, man li pa si, chok si, ai, chok yong, chok kum te si maw. A ro mi pa zam. Sim sum na biak na Pathian va ṭha. Khanah cia kha si. Kha pa kha Khristian san a cak teng cu. Cingsun a biak i, "Na Pathian va ṭha ve, mualpho tak i kan um thluh nang cu na luat thei," a ti. Tuini caan ah hin kanmah ah hin mi in zianghman an hmu. Jesuh kiangte um ringring in thlaphang kan mi hrekkhat maw? Kan fiang lo tikah dungthlun pawl kha lawng sungah Bawipa Jesuh thawn tong, tisuar thlipi a run hrang cu an rak cece si maw? Kan Bawipa zianghman a tuah. Ihmuh thaw takin it men cu an ṭhang i, "Bawipa, in run aw," au nasa mai kha. Kan kiangah zoha um ti nan fiang lo cu. Jesuh rung tho, thlisia, tisuar pawl thu pe, dai uh, a ti. Jesuh khal Kawl ṭong thiam nawn ve ka si. Yungci chim le ma le. Nan zumnak hoinak ha. Tuini ah kan khawm ve ringring, kan biak ka na ton le hi a lak ding kan um lo ṭheu maw? Kan kiangah Jesuh um ringring. Kan Bawipa in zianghman zir, hnangam tak i that men ah a ti cu. Ziangso nan ṭih maw? Zianghman poi si lo, i thah in zirh si cu. Kan i that thei lo maw hi? Kan fiang lo tuk rua. Elisa san ah khi Syria ralbawi Naaman maw? Dam duh ah, aw, Pathian mi Elisa um ti a theih tikah pan ka dam ding ti ruahnak a dam ngaingai. Sihmanhsehlaw hi tapa cu profet maw, Elisa thawn in tlangpa amai reh zin lo maw, ka zi cu a phar cu a dangdang ti maw? Mi damnak an hmannak, an i pharnak an hman cu. Tuini caan ah hin kan Bawipa Jesuh i sim ti zong in a kan hman. Tuiṭum raltlan ṭum ah hin kum ah thla 6 hrawng kan va cem ve. Khan ah, mi tui ka rel mi zo sual in, a sermon ka ngai phah phah zo kua si. Ka va thleng cu, hi pa hi ka va dik la ve reng reng te ka ti. Mi rel i an soi pawl kha cu ṭha na, keimah ka dik hmuh lo hi pa hi ka va tong dih reng reng, ka va khawm. Ka ruahnak rak ropi e. A mak tuk. An soimi pawl pakhat hmanh ka zum thei lo. Hi vek Pathian mi hman hi a rak duh lai si maw ka ti. Min a hang i a dam lo, min hmuh rori maw hi? Ti phiat pa bia, Jesuh min an dam an ti, hei, keimah hawla hluan hluan lo e. A relmi cu ziang ha. Zum lotu pawl maw, Buddha, Hindu, Muslim pawl mahmah an dam. Hi pawl hi khawm kha an khawm dah lo. Himi sisin kan tuah ding tikcu te an rung zio i, Jesuh hmin in ka ti an zum i an dam ṭheh zo. Zumtu Khristian pawl an zum le an dam lo tu tiang hi a ti. Mak um thlak ngaingai. Cu hi Baibal thu i mino pawl hi, supi tai pawl maw, Andrew, lo si tir cak tlangval te si lai cu maw tu hi. Kannih cu hi teisa kan ei lo hna kan thin tuk cu maw. Virus ṭum ah an khi, kum tin khi ni 40 a rawl ka ur ṭheu a ti maw. Khami virus kum ah kum 19, 18 hrawng ah ni 90 ur. Cule kum 20, 2020 kha maw, ni 170 leh deuh ur. Kum hlek deuh ur ṭuan tikah. Aw, hi vek minung an rak um lai si maw ka ti. Hina hi thlacam khawm ding kan run ti ve cu e, zan hrek lawng maw. Aw, mi in khat tluk in Pathian an duhdawt. Bawipa thawn caan pek in um hi an nuam tuk a ti cu. Cu ka ti na um cu, ziang so ṭhahnem an sut nasa maw interview ta khi zoh le, zu te a thi men. Hemi ruangah hin cumi, cumi ngahnak si tuk lo e, ti Bawipa thawn caan hran ka um ko. Thil te a thi men. Curuangah mangbangza tla tuah thei, himi ruangah hi thil ka ti thei si lo a ti. Leilung tlun mangbangza tuah thei bik pa kha ni thum te lawng si cu maw ur, a ur mal tuk si ni tla. Curuangah kannih khal hi ṭan kan lak tu. Tuah hi zoh hmel ah kan ram ral buai si maw? Sim tawh tuah men cu. Zoh lio le maw? An do awknak a pipi hmun ah si tu khu si a paih rero mi. A lut thei ve lo, mi lai lam ka ruah le ka ṭih ve, a ti. Sihmanhsehlaw, aw, minung hi zat thlarau lo, a cang lo ti ka um thei lo. Nai 1 ih caan hmang ding kha, nai 12 ah an luh siang lo lai ti, sangka um hrih lo, thlarau cang nasa a ti. Aw, pakhat kim hlan deuh ah, aw, hmang thei ti ring si, tu khal thua nasa. Tu hi, aw, tui thla cem maw, 31 India a rung ding an ko. Minung 100,000 lai an ngai. Mina tam tak an dang le in. Cule tu Messi bawh nung lehnak maw, Barcelona kun a sang zo. Khan ah a bei tum cu. Biakinn sungah an thleng lo, hall ti vek ah a thungai thawn tlem lo. Cu kan Kawlram tlangval pakhat hi ve kan nei ve. Cu kan Laimi maw, Laimi dang pawl han ti ve ve la, miphun dang pawl kan dungah an um pawl in hoih, in hloih ṭheh kan ti ngei cu maw. Hi, Sumpi tlai pawl, Andrew tlai pawl, nanmah nan si ve ding hi. Kha pa ka von zoh le, ka mitthlam nan hong cuang hnga. Nan si thei ṭul ve. Thungai. Cu kan thei fiang lo a si an cu hi. Kan buai nasa maw hi? Atu kan ti bang, Naaman a damnak le a ṭabeh pa Gehazi cu a phan cu. Cu kan thei fiang, amah a thei fiang zumtu a fate pawl cu ziangha an aunak aw hi a theihsak ih, nin thlarau nak cak sawn in a pan ṭheu a ti. Sam taman tun maw? Ka mitmu an si a ti tuak Israel pawl cu an tun ṭeuṭeu a si kan Pathian hi. Tleunak cak sawn, tleunak hnak cak sawn, tleunak kha zingzat ta feh ta kan zir kha maw? Second 5, 3 into 10 power 8 meter per second kan ti kha maw? Pai kan peng in kan rel a si lo, 180 maw, ṭhip a ti zuak, tleunak kha zat feh man. Khami hnak cak sawn in nan au aw kha thei a run lo pan si. Cu kan Pathian in run ṭeuṭeu a si, tuini ah thlaphang i ṭih in men kan si lo. Pa le pawl in kan fate a ṭap aw hi kan ngai thei. Tahthimnak ceu hi a thin sau ding. Hi tawkah fanu hi run ṭap tin hi tawkah pa te lo a si tiah a ti ke maw? Tleunak hnak cak sawn a thleng ding. Siang hna ṭong ding ti cu ruat mai ah. Cu kan Pathian khal in kum ṭeuṭeu ti hi kan theih fiang tu. Cu kan au ak aw theitu Pathian kan nei cu Bawipa in na ko dah. Adam ih si maw, Adam, Seth, Enosh, Kenan, Mahalalel, Jared, Enok, Methuselah, Lamek, Noah ki khan hram tu ka sal vial kha. Pathian tha nan thei. Adam, Seth, Enosh, Kenan, Mahalalel, Jared, Enok, Methuselah, Lamek, Noah. Kha tawkah nan thei ding ka zum cu Adam nan thei ding, cule Enok nan thei ding, cule Noah nan thei. A karlak um pawl kha pakhat hman kan thei dah mi si lo. An thuanthu ka Bible ah zing cu ka hmu lo, kei cu si a te ka sut ding lai ka ti. Kum sau bik pa kha zing la kum tat bik maw? 969, Methuselah. Thuanthu khi a hmuh ding um suak maw? Kha zat dam pa. Adam kha te cun za hak a pawl. 930 tio. Noah te. Kha pawl kha cin ni a kei ka ciat hrim ve cu. No Adam ih sin maw, Jesuh tiang minung 60 ra tin. Hmun sam hmun tlangval pawl kawh ve ka cin ve cu. A li ngai ka ngah. Cu khai an hmin pawl sang sang maw, ziang ha sim duh maw kha. Cu Enok kha kum ziangzat ha nung ta kha. 365 maw. A kum tawi bik khuai thuanthu ih a lar zet cu nung cung vang kha. Adam tla khi dam reu kha maw, kum 930. A thuanthu nge sawm. Ziang ha an tuah ka ti. An sut ṭheu ding cu ka um harsa le rak ṭuan leh ve dan a phi ziang si maw cu nan hmu ve em? Adam kha 930 si. A tu zo tiang Adam maw? A tu le pawl ka bu a, ka pi thawn Eden nan um lai kha rulpi rong i ka pi le rulpi an biak awk lai khuani sa lo man ti ṭheu ve ding cu. An khua an ngaw to si lo maw kha mi lai kha cu. Khuani sa na um i na iang sawn na kawk lo maw? Ka van tuah ke nasa khami pawl hi Genesis maw, ka pui thei tu Genesis ka si le. Cuma khami lai ah ramsa pawl hi cuti ve mi ti thei an si lo maw? A rulpi le i um ci hiang so piah ta na. Khami lai ah an ṭih aw lem so maw? Thu san lo. Khami ruah kan i khal hi ṭuan gam na. Zoisan ah ha ti le ki. A tupa maw Adam ihsin Seth, Enos maw. Khami san ah Bawipa hmin ko in an thangṭhat ṭo zo. Ka tupa Bible tlawng sin a rung tlung i Pu Bawipa Jesuh ti na ti dah maw i ti. A vek thusut tla um kha maw, thla ka cam le ka ti ve lio si lo e. Kau hi ko, au hi ko. Na au ngam lo, ngam lo i ti. Zan le ka run au tu ka au ngam lo cu. Oh, Bawipa Jesuh tin von ko lu ring nawn i. Ka ti tu mi ka ti thei lo. Himi a ti hmaisa pawl in khal hi, ka siar ngah mi khi, ya ha. Watchman i ta si maw? Au ngam ve lo si. So, khualeng ah suak in au ve si. Na bang bang tu ka ko hi ko ei ti. Oh, pei khat cu kan lo dai fang phun ding thlang maw? Dai ngah thei lo cu. Pui tuk himi hi a, hi ti ti ding kha maw? Thuan sel le ka sang zo. Dai um lo le kha cu a tlung le eng si mei maw? Oh, hi pai, pai ti mi hi ka run hmang ding. Lo ah le minung um lo ko maw? Ka run au si mei. Oh, Bawipa Jesuh ka van ti cu. Ei, a mak tuk a hnaṭuan dan kha. Ko te te ka nan ni kha. Kan lo sim thiam lo. Kan aunak aw a theitu, lettu Pathian si. Tuni ka bang bang le hi ka au ziah thei. A mak tuk, ṭong ding, sau ding, mumal kan thei lo ni a, ko te ni ka, a hmin khi na tak in au ni ka. Pa le pawl rak ti ni ka, tuizan le hi na thuruah hal le, oh, Bawipa Jesuh kan ti ni ko, a mak tuk. Himi hi ka vei khat tonnak ka ti kei cu. Kan fiang hrih lo, kan pekmi kan fiang hrih lo a si ahcun Peter hnenih na phuan awk peng ka hnenah phuang te aw ti nasa tak thla kan cam tu. Kei tla hi ka rak fiang lo ve nasa, ti ka rel ve maw? Thiang Thlarau thawn umpi timi hi in umpi dah hi ka thei thiam lo ka ti ke. In rak umpi na ka thei thiam lo, ka pa thei lo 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 ve. Nuni kha vek khal hi nan um hluai ti ding ka zum. Si ti ti ho, piangthar pawl hi, crusade hi a kai tam pawl cu ka si ve ding. Ka thu ngai lo hi um lo ding. An run rel a thaw tuk ti a hi pawl hi an relmi thu ka bang ka theih lo mi pakhat an lo, ka theih bang lo. Sihmanhseh thaw tuk an rel tikah ni an mi hi cu an co mi hi ka co ve lo. Ka nun hi a buai tuk si mai. Khawm ve ringring, dikon ṭuan ve maw, sermon kha thiam ve, cunang khami nun kha ka tek mak lo si. Ka tlangval sin Bible siar pawl cu ka si ve ding. Zate ka piak ta lo tu tiang siar car car a luat ka ngah zik ve. Bible in cu. Sihmanhsehlaw khai nun thuthup te ka piangthar pawl khai Thlarau Thianghlim na ṭuannak timi kha keimah tan ka tung ngah ve lo cu ka thei thiam lo ka ti cu. Cuvek kha cu ka mangbang tukmi thu Bawipa ka hnenah rung lar ve hnik aw. Kha pa nang khami rori niang te pawl te ti en von kah maw na duh in ti tuak maw capo an thlah ka phi pei lo. Khami kha aw Bawipa kan san ka buat kan thleng zo. Ziang si fiang zet i ka hnen in na phuan awk duh ve lo ti kha ka ngawt deuh nawn lo si cu ka thlacam caan hman kha. Bible ka siar kha le ka thaw thei nawn lo. Ziangtile fiang takin keimah kha kuṭuih le ṭuih lo ka nei ve lo te ka buai. Voikhat cu ka tawngtalu kha ca thiam thei lo tuk cu. Ca kha i van sut si maw, van sim pian thei maw ka ti thei e, ti fei zo la. Yin so ka ti, voikhat te ka lo sut le ti. Sut la la. A dang hmanga ti mi tui tha tho tho. Mitu kha Kawl ṭong ko na thei lo tio, Lai ṭong van sim piak. Tawk fang lo le, i zoh tuk to la. Zing la la, so tu tu lai maw ka ti. Aw, voikhat te aw ti. Rong la la mah ke si mai vai hra ti ka sut thei. A si tiah ngaihnak ka thei nawn lo. Nang nu hi cu a lu kin kha ka cak lo. Kan tikah a mi rak paoh a thu thu phun kin lo zo kha nu sim piaknak dingah. A thei lo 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 si a thu thu thiam te mi tu si ti ko ka ti ko ko ngah lo. Ani duh dan kha khimi text book i ngan maw? Sau dir dir khami hnuk cil te khami ka sim piak ka fiang cia a ti. Rual i sim piak zau lo. Amah cu rual paw vai he su le thin heng a he nangmah hmang kha pai hai su ka thin heng na he thin sau tak phi ka ti maw? Cu ka vun ruat thlang Bawipa ka lo thei fiang thei lo ka ti. Ka tlawm ta nu ve maw? Sim piak dan ka ta bu paoh dan sim piak dan na thei tuk i sim piak aw ka ti thlang. Caan khat cu it ding thla ka von cang. Cun amen ka ti ka hi lai tuk ti rong in sin. Ka lungawi dan ai mak tuk tu tiang i tlansan lo. Hinah a rong um. I fiang maw ti pungsan. Hinah a hin a um tu hi a mak tuk. Amen run ti ka cang ka a to leh ding ka phang. Sir zong te ko nga um ring ring lai hau ti ka ti. Na ngam tuk i tha si mai maw ma. Ai zing kha kan nu si kha piang bai don maw ai zing kha ka piang kha teng lam thum thum maw ka thau tom ke maw ka don ngai um ring lai. Bai maw tong ti ka koi ko na ke ko koi maw. Um ngai, um ring ngai. Tu tiang a um, a mak lo lo. Khatin ka pauh cu. Cua, nan fiang ve lo si le nge na. Na tak pauh dan maw. Hi, tu ka rel hi nan pauh ve. Kei ka kun kim in sim piak, ka thei thiam cu. Keiman ka khang sang ah. Na ta bo pauh dan ding a lo sim piak thiam tuk. Na hal ding kha tuk. Ka i ta thei lo, ti kha mi ruang ka maw. Kan khua cu in rinsan pawl ve si le, Lili u tlai pawl khi su ta maw? A khami thup te rak pauh lo zia ka um cu maw? Kan ni rak tep mah lo. Cu Bawipa Jesuh a ra ṭum thlang ding ti le ai pum tu ka rel thiam lo. Hal paw ka si ka pa thu ngai maw ti a si. A khami kha, oh, caan pe ka phuang si maw? Rual pawl ti de de an zo, zok ve duh nawn si maw? Khami aw, Thlarau Thianghlim ka nei zo a ti ti kha si maw? Nan kan nei thluh ve. A cangvaih dah kan thei thiam lo cu si ko si maw? Pahnih lawng si maw? Thlarau Thianghlim Pathian hnen si rami a um ding i Satan hnen si. Pakhat samsam cu kan cih kan kem thluh ko cu. Kan thei thiam lo. Cun nannih kha nan thei thiam le ka lo ti ve men lo. In run sang thlang. A phunphun run sang thlang si maw? A mak dah. Piangthar ti si, piangthar ti cu ka ti aw lo cu maw? Kei ka thei ngah zo ka ti si cu ko. A piangthar ti zawn la, mei run phunphun sang si mai. Ka pu ten kha, ka rualpa. Na pu pa hi a Thlarau Thianghlim kan nei ti buak le pak buak buak koi a thian thei cuak so. Sing khawm u ka rung hngal cu maw? Pa sana ka um maw? Ka ri, fok fok ka tang tat ti na si ka bui tuk ve lu. Ani ka si maw? A le tuk kha piak ni. Kei ka fok lai, ani rak. Ni u kan ton te. A cawl lo, ka khut cimit men ka ti kei cu. Le a thawtnak kha ka thei vak cuang lo, ka thin fawh dah lo. Rawl thawn ka meh thei maw ti aw cu. Khabe lak lai kan event la ti kan ti kei cu, pumhming le khu vuah vaw ve kan ron tong aw cu nuam thei vak. Ani khal kha a bang thei lo lio, a va liam ta maw. Mi phiar hi cu ka ti thei lo ti ve. Aw, ka ti duhmi cu kha. In run sang sei cu maw? A kong yang hman thiat thei, kong hman thiat thei lo. Ca zir ti aw hi. Ka rong ta hmai lo bang pak cu nga lo, khami te kha. A kong lo le kong ya thuk hngal si mai, kong ya hmuam phan zet ta lo. Thlah lo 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 si mai khi. A va buai thlah pe aw, fa le maw pan kong ya kha, kong kha cawl me le kong ya lo ti aw. Ka ṭangṭah ve si mai kha pute ti tho maw? Ai, a bang tum, bang si mai, zarh kha bang thei. Khat tlang zap la la si mai, bel hor. Ṭan la la. Zarh khat ka bal, ai, a sa tu maw, bang maw si mai. A pui thlak dan, ka pai a dawh. I ṭih ning ha aw, a ti ve, Thlarau Thianghlim nei zo. Himi thian thei lo, ka thaksia tuk. Ti ngeinak le ka thei lo, ka ṭap zik si. A ka mi lai fang ah, khami tupa rung i watchman i cangam kha, pa te si pe. Watchman i hmangin Pathian in i run phiah sak ka ti. Ka siar cu maw khan ah, Oxford pa i thuanthu kha ka siar cu. Bang tum zuk in ani tla Oxford cu. Taluk Christian hi an fit tak si. Kan i bang cian tak si lo. Tuah hi an tam dah ṭha lo, kan soi mi dah tuk lo lo. Kuak bang duh amah si lo, si bang thei lo ti kha maw. Watchman in ai ṭan duh hlah e, ka ti thei lo ti men aw, ti si cu maw. Na ṭan ve, na ti thei cu. Ka bai a dong. Ka bang paih lo lo, ka ṭap ve si, ka bawk phiat duh kha. Bawipa, ti thei nawn lo. Phiah kha ka tum nawn lo si mai, ka phiat nawn zik lo. Ka ti thei lo ti. Ka thlam e. A mak dan Pathian na ṭuannak in. Ol tuk i thai pe sak ve cu. Ni dang he le ka ṭan kha, ai, a ti tlak lo kha. Ol tuk a thai zong ti cu. Ya ka tawng ta pa tu hi bora sia si. A ka den le ko thawn ko ya thawn sung ret ko le phe thawn duh duh si mai maw ti. Ka run ti nawn lo, nang bang thu. Zoh to ti, ka khuasung a thang tuah. Rawk tuk. A da bang ngai maw, kan kawhhran dang pawl da bang ngai. Bang lo e. Curuangah ka ti. Kan natnak, kan ziangziang pawl hi Bawipa hi a ngai ti tham rak si lo. Tuah tuini ah an ni. Hal zetin a rak khawm ni. Tuini ah kan Pathian kan biakmi kan fiang maw? Kan fiang ah an si ah. Leilung tuah kei tu dawtmi ziang hmanh ka nei. Ni dang ka rong thlen ah ka cawm duh di ve. Kan khua te lawng kha ka khua, ka ram ti ka ram. Ram ah lei le van sersiamtu kan Pathian. Khui tawk hmun khal ka pawt pai ta timi thinlung ka nei. Nangam tak i ka um men tu hi. US khal khui tawk hmun khal Bawipa i ram. Innkhung ci timi kan Lairam timi lawng kha ka ta ding ruat mai. Israel pawl te a duhduhnak a thleng duh maw? Cu kan ruahnak hi kan kautir deuh hna keu timi hi malte ka run lo sawm. Cule Suahlannak 33 ta kha kan feh ding mi tu Israel pawl maw? Nan hnenah ka feh ve lo ding ti. Kan Bawipa Jesuh kan hnenah a tel duh nawn lo a ti si cu. Nanmah te va feh men ah maw, cawhnawi le khuaitizu luannak ram ah nan hmai ah vanmi ka thlah ding i miphun hmuahhmuah lo dawi ṭeksak thei. Nuam zetin va feh ah cun nan hnenah kei cu ka tel lo. Mosi le Israel pawl hi a sian kan Bawipa an hnen tel nawn lo ding ti kha. Mosi, Bawipa, in cu in ti siang hlah, na tel lo ahcun ziang so ka feh ve ding, hi hmun sin ṭhuang ti kha. Curuangah zumtu le nau tuini caan ah hi kan Bawipa Jesuh kan hnenah um duh nawn lo. Cumi dinhmun tiang kan thlen ding hi a ṭihnung tuk a ti. Ziangruangah Pathian nih an hnenah um duh nawn lo. Nan lungruh tuk a ti. Izipt ram ihsin maw, duat zetin a hruai maw, ka kan thei ṭheh. An rilrawn tikah, sa an ngai tiah phanim sa hi manna a thlak. An ti ha te lungpi sin dai fut tir duat zet an khuasik tikah meisa tompi maw? Nisa tikah mero zual thawn ti. Sihmanhsehla an phunzai tuk ciar thotho Izipt ah kan kir leh sehla ti. Pathian bang, Pathian dang an biaksan maw? Caw zuk an tuah. Pathian a lungawi lo. Cun a thluasuah, nannih hi cu ka thluasuah lo nan duh, kei in duh lo. Cungah hung feh uh. Tuini ah hani kan Pathian hi US ah ka feh uh, kan feh duh zet kha. Na passport thiamthiam ka lo tawlrelsak ṭheh, cun kei ka tel lo ding ti si lei cia kan phit. Bawipa tel lo cun, hrekkhat cu Bawipa cu tin vanmi pawl hi lamzin ni sial sa cu ka feh ding kan ti tu ta. Hi tawk ka uar zetmi hi, mitu Joshua i u maw Sarah i tu a dang zet. Anih kha kha Malay ah kanmah pek ve si cu maw? Raltlan pungsan pek hna an ṭuan ve ko ding lo. Kum sel pahnih te sin an ṭan si cu maw anih kha. Thla cam, America feh thei ding visa pawl kim ṭheh lo thla ka cam a ti. Bawipa feh ding maw feh lo ding. Pathian ron phim hna. Asia tei ram ah maw si ṭawng a si nasa zet thlarau ṭhangphawknak a um ding. Na tel duh le um aw la, duh lo le feh lo si le tu. An nasa tuk maw hi an kawhhran pawl. Curuangah kannih khal hi Bawipa tel lo dingah an cu. Kan feh maw a ṭha, feh lo a ṭha. Khuitawk hmanah kha Pathian cu thluasuah an pe thei. Minung tampi in cu himi thu hi tiah kan ti ke. Kan buai nasa ding ka zum. Moses in Bawipa na tel lo cu thil ziangkim hi zianghman lo men an si ka hrangah a ti maw. Thupinak zianghman nei lo. Bawipa nangmah lawng si ka lo duh a tinak si ko cu maw. Cuah, metui kan si, Bawipa, na mithmai ṭha kan co zia le miphun lakah mi hleice kan sinak hi a lang nawn ding sawn. Kan kiangto kha cibai pia aw, ka ron lai ti, cibai pia aw. Mi hleice na si ron ti dah le. Miphun hmuahhmuah lakah kan Bawipa ro mi hleice kan si. A mithmai ṭha cotu kan si. Curuangah himi kei cu tu ka thlacam tla ka then tu le Bawipa hi vai pawl lakah na ṭuan ka paih lo ka ti le. Cazirh kha ka paih nawn lo ka ti. Kum hi zat ka zirh lo tawk si a dang in pe aw ka ti tu. Paih nawn lo ti mi hmai ah company ṭha ṭha ka hmuh le a hi tawk ka hlawh si ti mi thin ko. Mi hin thia ka nei ke ti bang tong. Ka thin ka thlen. Ka thu ngai ka min ka lo. Tun tet ti ka run khang tuk ke. Kan ṭong mi hmual a neih dan kan lung kha sumpi malai a run rel. Tuiṭum kan dam lo thu ah, lung ei thu dah ka sim ngah lo. Kan ṭong thiam lo thawn sin feh ding kan run rel. America in hruai kan awi nasa hi ti ve. Fanu te kan neih ngai hi a lungkim zan. A vai ṭong lei zik man thei lo maw, man hruai. Nan thlen cu a cang khat thawng a lo ti top men maw. Tangka le um lo maw, cawi dang le um lo. A bai dong kha. Ni thum hnang thawng lei na. Tok kan fal nu te i kan in men maw, kan nu thawng rak thei lawi. Pi le takin peihsa rak kan um awi nasa. An pahnih pa. An zawng an ka sim man lo, mi pi thei in ka sim si. Curuangah zan kha a kei cu ka ruah dan a ṭha mai ding in ka zum. Kan nu ron phone na te ya pang lo ti a taksa sa thai chung lo ti ka bai dong tuk cu. Thawng lei nga le cawi zo maw? Thawng khat man le um nawn lo si man cio zat ti e khai ka ti. Khua lam cu nuam zat tio kan LPA hi tok. Lo mi gram thawng tangka cawi thei. Le ting thawng khat kha ngah thawng maw? Na cu ngeihnak maw? Ci tia ti. Bawipa na ṭhat bik in khua run khang. Cu vial lawng ka ṭong tu kan mi zong maw ka ti phone ka ṭha. Tuk si mai, puak fawk kai sel, puak ka pok ka sak e. Kan kualpi. An mak dan maw, Bawipa ṭhat bik in khua run khang ka ti ve te kha. Ka phone zoi set ta rong o. Ka pu fanu si, US mi. Nan ṭha maw? Ti kur kai ron lem tuah si maw? Nan nu kha mi thu buah han nan ṭha maw? Ti kur ka ca ko ron tuah maw ti? Ṭha ve aw, phi kha ka phi ve lo. A ṭong ka ngai ring ring. Le, yang so, mau te yang ti ti so bang ye a ron ti ko. Nau dam lo si kha na mi. A ron tawk hma maw? Kana ka u fale pawl ai khan ka set ta lo kai. Mi lungruh tak cu ka si ve. Phone set le tang ka ngen ding hman nei thei ti pawl thinlung nei pawl ai khan ka set ta lo. Ka nambat khan thei lo ti. An rak ti aw ti na ka te ba ngian ti an kan tu phone. Jesu na phone ma le ziang man thei lo. Ziang man ruah hal hlah. A ṭul zet kan um ta vun i hnangam tak i thadawn in a tak hi. Ka Pathian hnaṭuan dan maw, a cak dan hi. Bawipa in ṭha bik khua run khan ti ka sung run awm hna. Kha nu, pei kha mi set dah lo su. Mizan ka lo man ni, nan nupa lo man te, nan na hmang ha, nan dam lo, ka ti ko lo set te ma le ti. Ka ngui ring men maw. A mak dan Pathian hnaṭuan cak dan hi. Mitui ka rel ve maw, nim thaka hnak cak sawn le rom. Nan nun ah Bawipa ṭhatnak teptu nan hmai tui ni ah hi. Teti khar ning hi tam tuk ka nei ve, ka ngang ding lai ti. Bawipa i mangbangza ka par lam, ka tlawm kai pat i si, ka buah pi si ni, cupute suah ka tum ve sa. Tuk ka par i, Pathian i a phun lo awk ta hi. Midang se cu event ropi an cang thluh ke. Ka mak tuk ke mah sawn hi, ka lung a ruh kan ti kei cu. Curuangah Sundar Singh khal in cu Thlarau Thianghlim Bawipa thawn cu ziah ti hlah, hell khal hi ka hngak vanram ve. Cu Thlarau Thianghlim Bawipa thawn kan len tlang mi hi a thupi tuk. Pathian umpi mi Joseph thuanthu khi zoh sehla, Joseph hi tlawngkai cu ca lo a maw? Sihmanhsehlaw Egypt siangpahrang Pharaoh i mangbangnak hmuahhmuah a phisin thei tuan um lo. A hnuai ah a kut hnuai tlangbawi pawl a phiasi that thum nei tlang um kei cu maw? Sihmanhsehlaw kha bang pawl a phisin thei lo. Pharaoh i mangbangnak phisin theitu cu Joseph lo. Curuangah tlawngkai pawl tha ka lo petu. Bawipa i hnen ihsin a rami fimthiamnak nan co ngah ding hi a thupi. Si lo leng lam buai lawng cu maw, zianghman ti thei hlah. Kanmah kan let ṭih thei lo, ka ti men ke. Curuangah minung hi mitui kan ti ve. Kawl pawl tla an lian deuh mai si kan i zumtu pawl. Pathian in thleidan nei lo, mitui kan siat maw? Nuam tak in ka feh ah ka thluasuah cu ka lo pek cu nan, nan hnenah ka tel lo ding a ti men lawng si cu maw kan dan awknak kha. Curuangah Adam ruangah Satan fa kan cang i, zohhmuah te kan let kha, misual kan si ti cu. Event pawl kan sim piak. Cunain thuneta sawmmi kha ziang ha. Jesuh Khrih ruangah Pathian fa kan si ve zo timi kha kan pom thei lo in ka hmu kan i Laimi. Adam ruang i Satan fa misual si lai le te an ti maw kha. Kan pom thei. Cunain Jesuh Khrih ruangah miding ka si, miṭha ka si timi hi kan ṭong ah a suak thei lo ka thei. Khami si kha Bawipa Jesuh a min nat bik. Tuini ah Jesuh ruangah milian ka si kan ti ngam lo. Ziang hmuahhmuah a neitu hi Pathian si. Satan in Adam tluksiat ruangah kha Genesis kan zoh le kha maw, Genesis bung 1 kul ṭit bungzai ah, bungzai uhla uk ah ti maw? A uktu ding kan si cu. Cunain Adam a tluksiat tikah khai thuneihnak hmuahhmuah Satan in a co ṭheh kan thei cu. Cule Bawipa Jesuh man kha a hmai a khuk lo hi mi hmuah na to ding, na co ding a ti. Cunain Jesuh Khrih a thi a thawh leh sal van le lei thuneihnak hmuahhmuah ka kut sungah a um. Cui thuneihnak hmuahhmuah hi ka Bawipa Jesuh kut ah um ṭheh lo. Cu lei le van a sersiamtu kha amah ziang hmuahhmuah kut sung um ti. Tuini ah zumtu Laimi pawl kan theih fiang a ṭul. Cule sipuai kan tuah tikah a tuah hmai lo pi duh tawk i kan cangpai mi maw paihsa duh. Khai paihsa kha pei tawk ah a hau zawi ta, kan Bawipa ta. Sui le ngun ziang hmuahhmuah kan Pathian zongah um. Tuini ah mi nasa tak a rel. Cule kan ṭuan kan hawl ṭul bang hi a ṭuan hawl aw na aw ziang ha kan hlawh maw? Cule sum le pai ziang ziang kha hi kan Bawipa zongah um. Cule himi a theithiamtu aw pawl cun cu an neih le siah hi Bawipa hngan ui lo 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 tawkah tua daih si. Company neitu kha a hmin zo si ta kha, William Khurkip an ti pa kha maw? Kei cu tu hi Khurkip roi ka lei cu. Tua daih si maw hi? Anih hi sawm i ṭhen na ṭhen kua mi pa a si cu. Mi tu tak maw hi? Sipuai tuah ṭan ah, ṭhen hnih, ṭhen thum, a zate zir te. Tua tuini tiang hi a thil tuah ṭaih si hi, a auh thei lo maw? Curuangah kha cu hi a thilri phurtu lawng kha tidai par kuai dai a lut cak tuk cu hi. Amah ni ca pawl in Bawipa, boss pa hi kan lawng a si, kan tum ram kan thleng thei lo ding an ti. Von phone tikah cingtiang ah thlacam maw? Bawipa, ṭhen kua kha nangmah ta a si, kei ṭhen khat lawng ko. Bawipa, nangmah thu kha vial a si cu. An lawng cu an tum ram a thleng a si lo te. Curuangah kannih kha hi kan thlacam dan hi maw? Sik ti hrawng lo kan cam ka thei ve lo. Anih cu Bawipa nangmah ta lo lawng ko. Kei cu ṭhen khat te lawng ko nangmah thu si mai. Pathian in siang lamlam hna he maw? A thilri kha mi le dai sung i hlon hlo thei me. Bawipa in siang lamlam lo, na ta ti thang. Anih kha ṭhen kua te bak te maw ti. A thuanthu khi ko bela zam liau la hang lang ve ve ding ko king maw? Cun khi ne ti ka mi tui ṭum i thuphuan kan ti le cu mah kua 23. Tui kum ṭum oi kum ti na khami ka rel ṭum na le na kut ta naw la hlo naw te he mi khawmtu pawl kut bul ke bul mit cawn ka tlung til ṭheh ding si maw? Himi cu a sermon ngeihnak ka thei lo. A fiang tuk ding sermon ṭul in ka thei lo. Na kut in sual a tuah le tan aw la hlon aw. Na ke in sual tuah le tan hlon, na mit phorh ti thlang maw? A simtu zong ha kan Bawipa Jesuh. Cuma himi pi thawng in hi, Pathian nak ram rak thlen theih lo ti cu fiang tak in rak si. Mopuai thu ah khal kha a sawm mi pa nong lo tiah midang ko til ṭheh a ngai ko si cu maw? Pakhat pa ei mopuan sin lo suak ti na. Cuma pinsin hmuh um lo rih vanram khi a rak luh theih lo ti cu a fiang. A pute dan ang in sangka bul ah kan ding kho khi kei lo i sun tawk sakha nei kha lu ve men ah min ti men ne. Kan ti ngai cu a si lo ti ne maw? Kan khuapai dan ka ke Bawi Jesuh thawn nan tong aw kei ziang ti ha. Tong ti ke Bawipa na dam maw ti ma na ti ke a ti kha ti cu a si thei ding sa Bawipa na dam maw ti. Khami ruangah hi ruan tikah kan kut ah hma run tuar seh maw kha siangpahrang pawl in tan ṭul run ti ai si cu tan si mai. Operation maw? Ruangah kan thlarau hrangah te maw? Jesuh in tan a ṭul a ti ahcun kan tan thei ke. Bawipa nangmai thu siseh kan ti thei ke. Peter cu Bawipa zaangvar ka vorh lo nain vorh aw tiah cu ka vorh leh i cu. Kannih te, na kut tan ṭul te kan cohlang thei ke maw timi kan har zet tuah. Dai, ta kan in dok ve. Khami ruangah hi Bawipa Jesuh thu hi kan Bawipa hi kan kawhhran ka DBCF maw? A lal maw timi tui ah ni a si tak in ka rel. Kan innsang ah teh Jesuh a lal maw? Kanmah pumpak ah teh Jesuh hi a lalnak a co maw? Lalnak a co lo ah cu zohman in pan lo. Sialal te hi ka hmuh le ka tha ngah ka a kiang um hi a nuam a ti siam si ring hi. Kannih te hi mi in kan kiang um hi nuam an ti ki maw ti hi ka ruat ṭheu. Thlarau Thianghlim nei mi kiang um hi maw? A ngam thlak tuk. Curuangah kan mit in te hi ziangah ha kan hman maw? Kan kut te hi mi thongnak maw kan hman, mi bomnak? Kan mit te ziangnak kan hman maw? Fala pawl. Thei ding zah var phone hmet thei tla kan um maw? Cun hi kan lei maw? Kan ka, kan hmur te hi, kan hmur cu tam a theih lo ding maw? Ani cu zipper tuah ṭul kei cu maw? A zip nak maw? Tam tam le zip sak ding maw? Khatin ti ṭul ding. Curuangah kan thu theih mi hi tuan tikah maw? Thusia kan theih le, nu pawl le thei maw thei tu ka ti. Na thei zo maw ti kha si mai. Zo si tu ta maw. Kan paih thei tuk i. Culo kan ka te maw, simnak ah maw, Bawipa thangṭhatnak, thuthang ṭha phuannak maw, mi relnak maw. Nunau pathum an um pakhat tung le cu rel hnga kan ti kha maw. A buaithlak maw hi rel ah. Kan thuthaw, kan hnathawh a si. Curuangah hi, himi thu te thawn tu mi, ka kawhkel ka sim te, Jimmy Swaggart kha kan ti maw? Khami pa, America ni event in thang tak kha. Pathian a hman dai rapthlak an ti si cu hi pa. Mak tuk an ti. Cumi pa kha hlawhhlang nu thawn accident tong. Ai thu kha America cu maw? Ziang ti ha, top news kan ti ding maw? Hot news kan ti ding. An rel duh tuk khawmnak kha pai thu hlir si hmang rel i. An thu thaw an ka thaw. Cumi lai fang ah pastor pakhat rung ding i thi thawn. Kei ka hrangah cun na ti. Kan unau kan hnaṭuanpi Jimmy an tluk rit bah ruangah an hi. Bawipa i ram hrangah sunnak tak i ka hmu. Curuangah a hrangah thla kan cam ding thi thawn an innsang hrangah tu hna ropi sawn i Pathian a hmang theinak dingah in thla rak cam. An thlacam lai ah an kawhhran i tu kanmah zat fang si cu minung 900 hrawng an ti maw? Sihmanhsehlaw ram ṭhang le ṭhang le tu America nih i ka chia si la bik maw kha ziang an ti ha. Laitluan chia si. A fapa an tu amah hmin kha John Osteen an ti maw? A fapa an tu hi ai rual ti maw? Joel an ti kha maw? Joel Osteen. Khami chia si. Dintu pa. Min, cumi ril pa ruang i maw? Ai pum tak in rel ah mitthli thaw thaw. Tuni America lar bik chia si an cang. Kannih te hi kan santlaih lonak maw, kan tlin lonak soi aw, rel aw men maw kan um ding i thlacam sak tawn a ding kan si. Maw? Kan sia pahnih hi thazaang ngah a si. Kan sia ci le hi. An um men tu an innsang ruai ka mitthli tla cik theu. Kan sia ci. Sang le dam lo le nak pawl le ai tam ka hi. Kan ei an inn khat pek ka ca. Ai sin ti ha hnih thei ka ti cu. Kan i malte kan do lo hna kan buai deuh lo maw? Ni cu hi kan hmai ah kan sian si ten a um thei a mak tuk ka ti. Khami ruangah ka thu ka net ding in Jesuh in sual forhnak sung nan tlak lonak na thla cam uh. Tungthu tei pathum kha rak hmawk dur do maw khi. Tuni cu nu le paw an zaih lo nan tio, an ning kiar pi. Peter le kha, tei um na le that le lem cu. Jesuh na di tha la lai, sual forhnak lo nih lo nan tha cam uh. Rak that le lem. Cungah sual forhnak sung nan tlak lonak nia, nai Peter cam ṭul ti kha, nai pakhat tal cu cam. Nitin nai pakhat tal cu na cam ṭul lo maw? Sual forhnak sung kan tlak. Pathian hna ropi zet kan ṭuan theinak ni cu nai pathum man i ṭuan tu tu nai pathum an cam ṭheu. Ti nan zoh ve ding tu hi maw? Tui thla ṭan khi khi. Kan ai David Kin tlai pawm Australia. Ni 21 rawl um kha ma tu ni lei ka tel ve ka ti ka rak tel thei lo cu poi tak. Aw, mi cu rawl um an ṭan cu. Kannih cu kan sia pawl in pumhnak nei thei lo, zir nih a tuk ve ta cu pumhnak neihnak an ti. Curuangah mi in khatin an zir. David Lungki Chu le David Khin rawl ram ei tlang thai thawn ei. Lungki Chu thla cam nai 8 sung cam an ti. Ṭuan hi ta. An thlacam thaw thei dah maw? Ka ni lam cu maw hi? Thlacam sa le le in tlun le fale pawl kawk tong hna maw? Pa thlacam sau tuk. Kai ka mau hi rei thei pawl tlun di fale kawk tong. Nai 8 cam men cu maw? Ziang. Bawipa thawn pawl ka min nuam an ti tuk cu. Cam thei lo ti awk ni cu. Minute 5 rei bik hrawng si ding. Cin ve te na ka mi an a cin in an cin lo maw mi. Africa ram ih prophet an hmin sal har tuk ih sal lo mi prophet rak Google ah hmet leh men au. A thlacam ropi ka ti. Bawipa, na sersiammi minung pakhat te hman ih hell sung tlak kan siang lo a ti. In pe ṭheu a ti. Satan pa mah lawng kha hell ah feh seh a ti. Hell kha ṭhing reprep seh. Zianghman aw amah lawng feh seh. An zate in vanram ah kan feh. A thlacam si. Kannih teh ziangti hrawng an cam maw? Tu kan Kawlram buai tuah. Min Aung Hlaing le phuai pawl cu hell ah feh hai seh ti hrawng kan cam tla si men thei. Anih cu Bawipa pakhat te hman feh kan siang lo. In pe ṭheu aw. Satan pa mah lawng feh men seh. Tuini ah kha PDCF kan kawhhran hi rang cang lo ka sal thei. Kan thlacam ve dingmi hi kan hnawk ve nasa Bawipa mi thupin thang. Delhi tel cu kan Laimi kut ah in pe ve aw ti hi ka thlacam cu. Tlang ah hman a hmang thei. Kan Laimi hitawk umsun pawl hi, hi Delhi mi pawl maw, a nung Pathian a lo theih venak dingah hi cu in pe ve aw. Ka thlacam si. A thu thluasuahtu kan Bawipa thluasuahnak lo pe hram seh. Amen.